Хәылбзиақәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Цәыббра 16, 1993 шықәса. Ари арыцхә аԥсуа жәлар рхақәиҭратә қәԥараҿы даараӡа акраҵанакуеит. Ари амш аҽны Аԥсны мрагыларатәи, мраҭашәаратәи архәҭақәа аамҭак ала ажәыларахь ииасуеит аԥсадгьыл аӷа иҿынтә аҭарцәразы. Усҟантәи аамҭазы ахҭысқәа рымҩаԥысшьа аԥсуа телехәаԥшра архивтә нҵамҭақәа рҿынтә. 1993 шықәсазтәи Шәачатәи аиқәышаҳаҭрала ареспублика иалыргахьан аԥсуаа ирыцхраарц еибашьра иааз. Афронт ацәаҳәақәа рахь инаган ахысрақәа раанкыларазы аиқәышаҳаҭра анагӡашьа иахылаԥшуаз Урыстәылареи аԥсуааи ақырҭқәеи рхаҭарнакцәа. Аха аиқәышаҳаҭраҿ ихадаз Аԥсны азакәантәи аиҳабыра Гәдоуҭантәи Аҟәаҟа рырхынҳәра алдыршомызт Қарҭтәи аиҳабыра. Абхазская сторона неукоснительно следует условиям этого соглашения. К большому сожалению, грузинская сторона фактически сорвала выполнение этого соглашения, но мы надеемся, что благодаря посреднической роли России, которая является в то же время гарантом этого соглашения, условия этого соглашения будут выполнены. Силы, которые заинтересованы в том, чтобы законные органы власти не вернулись в Сухум, на 9-е число как раз они наметили и 9-го числа провели митинг. И на этом митинге протащили, значит, такие лозунги, что вот не допустим, так сказать, возвращения абхазов в Сухум. Аԥсны анапхгара рзы еилкаан еибашьра иааз еибашьрада ишымцоз. Цәыббын 16 рзтәи ажәылара еицалагеит мрагыларахьтәии мраҭашәарахьтәи афронтқәа реибашьцәа. Уажәы асааҭ 2 ыҟоуп, сааҭк жәаԥхьа абри ацҳа иқәҵны, нас Ладантәи абра Аҟәа ақалақь алалеит ҳаруаа. Макьана ахысрақәа ус имаҷуп, знык, ҩынтә хысроуп иҟоу, аха макьана иҟоу ҭынчроуп, ԥхьаҟа аҭагылазаашьа шцо, нас ишәеилҳаркаауа. Ашьҭахь еилкаахоит ақырҭқәа Шәачатәи аиқәышаҳаҭра аԥҟарақәа еилаганы абџьари аџьаԥҳани ҵәахны ишрымаз. Уажәтәи ҳара излаадыруа ала, иаанханы иҟоуп абри Аҟәа, абас, 49 раҟара атанкқәа, 58 раҟара артиллериа, нас ауаагьы абас 5000-ҩык раҟара абџьар зку ауаа аанханы иҟоуп. Очамчыратәи афронт аҿы аҭагылазаашьа зеиԥшроу? Очамчыратәи афронт аҿы аҭагылазаашьа иаҳа есааира ицәгьахоит. Уаанӡа ижәдыруеит, амашьына еиӷьзхьан, уажә иахагьы атанк ала ихьысит, ақыҭа иалахьысит. Убарҭ ртехникақәа рызегь Очамчыра еизырган, убра игылоуп. Макьана уаантә акгьы ықәрымгаӡацт. Ақырҭуа мпыҵахалаҩцәа Аԥсны ралцаразы аԥсуаа аҵыхәтәантәи ржәылара раԥхьатәи амш инаркны ақырҭқәа ҿагылара ӷәӷәа шыҟарҵозгьы, аԥсуаа ирылшеит урҭ рхьацара. 22 шықәса раԥхьа аԥсуаа мрагыларатәи мраҭашәаратәи афронтқәа рҟны еиҿыркааз ажәыларақәа рхықәкы нагӡан. Ақырҭуа мпыҵахалаҩцәа рыр рышьҭахьҟа ихьацаны, Аԥсны аҳәынҭқарратә ҳәаа аҿы аԥсуа бираҟ шьҭыхын 1993 шықәса сентиабр 30 рыҽны. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Урыстәыла Ахада Владимир Путин ателеграмма изааишьҭит Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба. Уи аҟны Аԥсны Ахада днаиԥхьоит Аџьынџьтәылатә еибашьра дуӡӡаҿы игаз аиааира 75 шықәса ахыҵра аҳаҭыр азы маи 10 рзы иазгәаҭоу агәырӷьаратә усмҩаԥгатәқәа ихы рылаирхәразы. Ахәҭакахьала ателеграммаҿы иазгәаҭоуп. Иаҳзеиԥшу аҭоурыхтә рыцхә азгәаҭо ҳара анацизм иаҿагылаз ргәалашәара лаша аҿаԥхьа ҳхырхәоит. Урыстәыла ахааназгьы иахашҭраны иҟам ари аиааира ду агара заҟаҩы Аԥснытәи аиашьаратә жәлар рхы ақәырҵаз. Ҳара ҳзы даараӡа акраҵанакуеит ҳабацәеи ҳабдуцәеи аиҩызареи аицхыраареи рзы уасиаҭны иаҳзынрыжьыз атрадициа шьахәқәа иахьа ҳҳәынҭқаррақәа рыбжьара аҿиареи аконструктивтә усеицуреи шьагәыҭс иахьрымоу ҳәа аҳәоит ааԥхьараҿы. Рауль Ҳаџьымба Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада имаҵурахьы иеиҭалхра идиныҳәалеит Москватәи Урыстәыла зегьы рпатриарх Кирилл. Адныҳәалараҟны ҷыдала иазгәаҭоуп: ҳаҭыр зқәу Рауль Џьумка-иԥа. Гәык-ԥсыкала ишәыдысныҳәалоит Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада имаҵурахьы еиҭа шәалхра. Аԥсны атәылауаа шәара ишәымардоит рыԥсҭазаашьа аиӷьтәразы асоциалтәи, аекономикатәи усхқәа рыҟны аиҭакра бзиақәа рзы ибеиоу атәыла аҭоурыхтәи, акультуратәи ҭынха аиқәырхаразы ирымоу агәыӷрақәа. Сгәы иаанагоит, аԥхьаҟатәи шәусураҟны шәара зҿлымҳара ду ашәҭалоит ҳәа ақьырсиан традициақәа рыхьчара. ауаажәларра реидгылареи рҳәоуеиқәшәареи арӷәӷәара аус. Ишәзеиӷьасшьоит агәабзиара, агәамч, Анцәа илԥха ду. Аԥсны жәлар зегьы аизҳазыӷьареи аҭынчреи. Аҵыхәтәантәи аамҭазы Аҟәа ақалақь ауааԥсыра ӡыржәтәда иаанхо иалагеит. Ақалақь аӡыканал аусзуҩцәа аӡы аҟамзаара бжеиҳан аԥсабаратә хҭысқәа ирыдырҳәалоит. Изларҳәо ала, есышықәса уажәааны аӡы акырӡа илаҟәуеит, аха иҟоуп амашәыр аныҟалоугьы. Убас еиԥш иҟоу ахҭыс аҭыԥ аман иахьа Аҟәа ақалақь Арцахаа рымҩаду аҿы. Имаҷны нас иҟоуп, ауаа аӡы рызхаӡом, уи зыхҟьо абри аарҩара иҟоу. Ҩымзҟа ҵоит ақәа млеижьҭеи. Ҳара абри аӡы агород аҟны иааҳашьҭыз зегьы аскважинаантә иҭыганоуп изааҳашьҭуа. Убра аскважинақәа рҟны аӡы маҷхеит. Ауадаҩрақәа ҳамоуп. Абыржәы ҳазҿу абра атруба, абри центральный водовод ҳәа изышьҭоу, 800 миллиметров иаауп иара. Убри абра иаха иҭжәеит, агәылацәа телефон иасын, ҳааит иахьа абра аремонт аҟаҵара. Аԥсуа ҳәынҭқарратә аҿартә театр раԥхьаӡатәи амоноспектакль «Ахра шкәакәа» ықәыргылахоит уаха. Анаҩс уи еиҭадырбахоит ахәаԥшцәа цәыббра 18 рзы. Ҷыҷыкәа Џьонуа иажәабжь иалху ақәыргыламҭа режиссиорс дамоуп Беслан Лагәлаа. Амоноспектакль аӡыргара мҩаԥысуеит Самсон Ҷанба ихьӡ зху Аԥсуа ҳәынҭқарратә драматә театр асцена маҷ аҿы. Хәлыбзиа, Марҭа. Бышԥаҟоу? Џьым-џьым, бҵарбхашьара, абри уара сабоудыруеи? Акрызуеит быздыруеижьҭеи, Марҭа. Мықә архаҿы ҽырҩрак аан аҽыҩ бақәтәан бызбахьан. Асҭанеи Марҭеи рыбзиабара иазку ажәабжь иалху ақәыргыламҭа ахы инаркны аҵыхәанӡа иаанарԥшуеит аԥсҭазаара аҵаулара, абзиабара зыбжьаз аҭыԥҳаи арԥыси рыкәша-мыкәша имҩаԥысуаз ахҭысқәа иргәылганы, ачҳара аарԥшны, рцәаныррақәа реиқәырхара рылшеит. Аҿарацәа ирыӡбеит рҭынхацәа рыҽрыцәӡаны амҩа иқәларц, аха амҩан дара игәыҿкаагахаз ахҭыс иақәшәоит. Ахра абжара иаҿысхьан еиԥш, асы ԥсылбааит. Марҭа лыԥсҭазаара уа иҿахҵәоит. Асҭана иакәзар, данааԥш асы дыжны даман, шәаџьҳәаҩысгьы иҟалаз иара иоуп. Инасыԥдахаз аҩыџьагьы рыбзиабара дазхәыццыԥхьаӡа Асҭана ихы иаҳа-иаҳа еилаԥсон, иара Марҭа лнышәынҭраҿы лыԥсы ҭоушәа длацәажәон. Цқьа баасыхәаԥши, Марҭа рыцҳа. Шаҟа ибыгхазеи! Агага еиԥш бышгылоу. Шәынбааскьароузеи сара сышҟа? Ақәыргыламҭаҿ афырхацәа зегьы ррольқәа иҭныԥсахло, хаҿсахьак аҟынтәи даҽа хаҿсахьак ахь диасуа инаигӡоит Аԥсуа ҳәынҭқарратә аҿар ртеатр актиор Ахра Кәарҷиа. Иара изгәеиҭоит, инаигӡо аперсонажцәа рҟазшьақәа рахьтә иаразнак изааигәахаз еиԥш, аус зыдулатәхазгьы шыҟалаз. Ара иҟоуп аҭыԥҳа лхаҿсахьа, аԥҳәыс лхаҿсахьа ахьаарԥштәу ыҟоуп, иҟоуп зықәрахь инеихьоу ахаҵа ихаҿсахьа ахьаарԥштәу. Уи аҳәара аҭахума, мышкала, ҩымшла иузыҟаҵо акы акәӡам. Иаразнак исықәымҿиазаргьы, маҷ-маҷ ҳазнеиуа, арежиссиори сареи ҳаицхыраан, сҩызцәа сыцхрааны, нас адунеи ҳандәылҵуа, ҳауаажәлар ҳрыхәаԥшны рхымҩаԥгашьа, зықәрахь инеихьоу ауаҩы ихы шымҩаԥиго, ицәажәашьа, абри ҳацклаԥшуа, ҳаԥсабара ҳацхрааит, ҳауаажәлар ҳацхрааит. Иара Асҭана ихаҿсахьа аазырԥшуа қәрала сара дсықәлазшәа исыдыскылеит, иара ус иҟоуп ҳәагьы сгәы иаанагоит, убри аҟынтә иаҟара ауадаҩра сызцәырымҵит Асҭана ихаҿсахьа аарԥшраҿы. Егьырахь ауадаҩра хәыҷқәа ыҟан, аха зегь акоуп. Иҳалшеит ҳәа сгәы иаанагоит, уи ахәаԥшҩы иахәеишьап иахьынӡаҳалшаз. Ҷыҷыкәа Џьонуа иажәабжь «Ахра шкәакәа» иалху ақәыргыламҭа мызқәак аус адулара цон. Амоноспектакль режиссиорс дамоуп Беслан Лагәлаа. Ақәыргыламҭа ишьҭнахуа азҵаарақәа ахәаԥшыҩ қәыԥшцәа реиԥш аиҳабацәагьы ирзааигәоуп ҳәа азгәеиҭоит иара. Аматериал ҳдыруижьҭеи акрааҵуеит, уи нас ашкол ҳанҭазгьы ҳахысуан, нас ауниверситет аҿы, нас иара ықәҳаргылахьеит ацыԥҵәахақәа атеатр аҿы, нас аҵара анаҳҵоз аҷкәынцәа иаԥхьақәаз аҟан, даараӡа иаҳгәаԥхон аматериал. Ҳазхәыцуан, абри акино алаҳхрыма, мамзаргьы иқәҳаргыларыма, ишԥаҟаҳҵари, даараӡа ҳаргәаҭеиуан. Иара Софа Хынтугь-иԥҳа Агәмаа илымоуп акино азыҳәан иҟалҵаз атекст ихианы лышәҟәаҿы иануп. Уигьы ҳазхәыцуан. Нас иара Ахра ианидызгала, Ахра Кәарҷиа ианидызгала, ҳаҩыџьагьы ҳлеидтәалан, уақәшаҳаҭума сҳәан, сақәшаҳаҭуп иҳәеит. Ухиоума сҳәан, сыхиоуп иҳәеит. Абас еиԥш иҟалеит абри аус. Уи ишьҭнахуа азҵаарақәа аҿарацәа зегьы ирзааигәоуп, аиҳабацәагьы ирзааигәоуп. Уи иаҳәо рацәаӡоуп иара. Уи ҩыџьа ҳамацара иҟаҳҵаз акәӡам, ара аколлектив зегьы аус адырулеит, рызегьы ражәалоуп, убри азыҳәан ари аспектакль аколлектив зегьы итәуп. Абзиабара цқьа иазку ақәыргыламҭа иалагалоуп аетиудқәа хԥа, урҭ ықәлыргылеит Елеонора Мазова. Иара убас амоноспектакль азы ҷыдала амузыка аԥиҵеит Абзагә Марыхәба. Ақәыргыламҭа Ахра шкәакәа асахьаҭыхҩы ақәыргылаҩыс дамоуп Надар Ҵәыџьба. Амоноспектакль аамышьҭахь уи иахәаԥшуаз ргәаанагарақәа рҳәеит. Иҭоуп идуӡӡан ҳәа уасҳәоит, Ахрик, амоноспектакль ари ас имариаӡам, ахы инаркны аҵыхәанӡа аӡәы имацара, ҩба, хԥа, ԥшьба, хәба персонаж раарԥшра, даараӡа ибзианы иулшеит ҳәа сгәы иаанагоит. Ақәҿиарақәа шәзеиӷьасшьоит, баба, ари аҟазара мыжда, еиҳараӡак атеатр аҟазара, абызшәагьы, апластика, ахәыцшьа, аибыҭашьа, арҭ зегьы ус имариазар, зегьы ирылшом. Шәарҭ шәаԥхьаҟа бзиа шәызԥшуп, сара уи агәра згеит. Ақәыргыламҭа Ахра шкәакәа ахәаԥшыҩцәа ирбарц рылшоит цәыббрамза 16-и 18-и рзы. Амра Зарандиаԥҳа, Алықьса Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Арҭ амшқәа рзы ҳтәыла иаҭааны иҟоуп ахәаԥшҩы қәыԥш Уаԥстәылатәи итеатр Шаби. Аԥсуа драматә театр аҿы имҩаԥысит атеатр Шаби Нарҭаа рҳәамҭа иалхны иқәнаргылаз Нарҭааи Ахьтәы Ҵәеи захьӡу аспектакль. Нарҭааи Ахьтәы Ҵәеи захьӡу апиеса угәаҵанӡа инеиуа ауаԥс жәлар ирлегендоуп. Нарҭаа рира еиҭазҳәо ақәыргыламҭаҿы иаарԥшуп абырг Нарҭ Уархаг ихылҵыз ҩыџьа иарԥарцәа рҭоурых. Вот этот вид появился на свет первый. Назову его именем Ахшар, что означает отважный. А второго называю именем Ахшарта. Ахшари Ахшартаги рира амш аҽны ахьтәы ҵәақәа зҿало аҵла ҳамҭас ирыҭан. Иара ачымазара бааԥсқәа ахәшәтәуан, ахәрақәа архион, аха аԥсра аӡәгьы дазацәыхьчомызт. Уахыки-ҽнаки рыла ҵәак акәын иҿалоз, аха адырҩаҽны уи иӡуа ианалага, аишьцәа ирыӡбоит аҵла рыхьчаларц. Абрантәи ауп Ахшари Ахшартаги рҭоурыхгьы ахьалаго. Ахәаԥшцәа хәыҷқәа ари ақәыргыламҭа ҩаԥхьа ирбараны иахьыҟоу азы ари аҭоурых анҵәамҭа ҳзаартуам. Сложность моей роли заключается в том, что с такой куклой я ещё не работал, потому что она немного потяжелее, чем те куклы, с которыми я работала. И, в принципе, я недавно работаю в театре кукол. И ещё плюс к тому, я работала с партнёром, и нужно было как бы работать параллельно и с куклой, и с ней, как бы чувствовать друг друга. В этом была немного такая сложность, но мы справились. Ари ақәыргыламҭаҿы еиҳарак акьанџьақәа рхаҿсахьала ауп алегенда шаарԥшу. Акьанџьақәа цәажәоит, убри аан атеатр актиорцәагьы хәмаруеит. Нарҭаа репос иазкны атеатр иаԥнаҵеит ақәыргыламҭақәа рцикл. Урҭ ауаԥсаа, аԥсуаа, адыгаа рлегендақәа рыла ишьақәгылоуп. Руак аӡыргара раԥхьа Аԥсны ауп иахьыҟало. Мы в прошлом году привозили другие спектакли, и, по мнению зрителей, более интересна была бы национальная тематика. И второй спектакль, который пройдёт на этой сцене, он как раз-таки поставлен. Это будет премьера. Зритель Осетии ещё не видел этот спектакль, то есть абхазский зритель будет первый, кто его увидит. По произведению Константина Ломия, это ваш абхазский поэт, по одноимённой поэме «Дочь солнца». Будет в среду 18 числа, время такое же, 11:30 и 13:30. Да, и третий спектакль, он для самых маленьких, «Волшебные ласточки», он тоже с национальным оттенком спектакль. Вот, поэтому подобрали такой репертуар, чтобы было интересно показать и своё, и то, как мы видим вот абхазскую историю. Ахәаԥшҩы қәыԥш итеатр Владикавказынтә иаҳзааит. Ари атеатр Аԥсны ҩынтәуп иаҭаауеижьҭеи, хьӡысгьы иамоуп Шаби. Еиҭаугозар, ари ажәа асаби аанагоит. Зынӡа атеатр арепертуар 30 қәыргыламҭа алоуп. Сара исгәаԥхеит Нарҭаа ишыхәмаруаз рроль, ԥҳәыс даазгаз, лаб, аӡӷаб лаб, зегьы сгәаԥхеит даараӡа. Аспектакль ибзиоуп даараӡа. Уажәраанӡа уаҩызас уаҳа сымбаӡац. Ауаԥс театр агастрольқәа мҩаԥыслоит цәыббра 20-нӡа. Ари аамҭа иалагӡаны 26 қәыргыламҭа Аԥснытәи ахәаԥшцәа қәыԥшцәа идырбараны иҟоуп. Ԥшьқәыргыламҭак хаҭала Аԥсуа театр аҟны имҩаԥысуеит, даҽа хԥак Гәдоуҭатәи акультура аҩнаҿы. Егьырҭ иаанхаз ашколқәеи ахәыҷбаҳчақәеи рҟны имҩаԥысраны иҟоуп. Нала Чхинџьериаԥҳа, Ҭамаз Чқәан, Аԥсуа телехәаԥшра. Москва инхо ҳџьынџьуаа рхеидкылеи Урыстәыла иҟоу Аԥсны ахаҭарнакреи ааԥхьара ҟарҵоит итрадициахаз актәи акурс астудентцәеи дареи реиԥыларахь. Ари аиԥылараҿы астудентцәа ироуеит аинформациа, акультуратә, аҵарадырратә, иара убас егьырҭ ахырхарҭақәа рыла Москва инхо ҳџьынџьуаа лассы-лассы еиҿыркаауа аусмҩаԥгатәқәа рзы. Уажәы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, цәыббра 17 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа иналаршә-ааларшәны ақәа леиуеит, зны-зынлагьы ақәыршҩы адыд ацны. Уахынла 14-19, ҽынла 21, 26, амшын ҵаҟәандара 24 градус. Амшеикәшара аԥсуа ҭыжьымҭа абри ала ихыркәшоуп, иаарласны ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿы.